Nih. Jantan-jantan jelapor. Nah. Terkejut, geng. Auto terkejut. Oke, next. Nah, 1. Sudah bisa dipastikan. Yo, what's up, geng? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, bertemu lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re, ya. Amin ya robbal alamin. Oke, geng, sesuai dengan tajuk di video ini, geng, ya. Jadi memang beberapa hari lalu itu ada ramai sekali kawan-kawan yang request, ya, terutama kawan-kawan daripada Malaysia lah, geng, ya. Nah, ini dia videonya, video dari Mr. Letop. 10 influencer dikecam teruk. Oke. Setahu saya, geng, influencer di Malaysia ini oke, geng, ya. Macam Khairul Aming, Sofyeng. Tapi oke, ternyata ada juga, geng. Kalau kemarin yang ini ya I know lah, geng, ya. Buat konten di Indonesia, ya, dikarenakan ada salah satu talent dia itu dibuat seolah-olah menghilang, tapi ternyata itu konten settingan lah, geng, ya. Itu, tapi aku nggak nyangka emang ada ya, geng, ya, 10 influencer dikacam teruk oleh netizen. Oke, ini aku baru tahu sih, geng, ya. Oke lah, geng, kita akan melihat bersama-sama seperti apa videonya. Jadi konten ini, geng, reaction ini bukan ditujukan kita menghujat mereka, tetapi sekiranya bisa dibuat pengajaran untuk kita semua, geng. Ternyata untuk menjadi seorang content creator, seorang public figure, seorang yang famous, ternyata tidak semudah apa yang kita kira, geng, ya. Itu, jadi bisa dijadikan pelajaran untuk kita. Siapa tahu suatu saat nanti kita boleh famous, terkenal macam mereka lah, geng, ya. Oke, geng, ya seperti biasanya sebelum kita mulai video ini hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, geng, ya. So, oke, kita lihat bersama-sama, geng, seperti apa videonya, geng, ya. Dalam kecanggihan dan kemodenan zaman teknologi sekarang, ramai orang berlumba-lumba untuk menjadi pencipta kandungan dengan harapan agar video kandungan yang dihasilkan itu boleh menjadi viral dan seterusnya meraih populariti dan perhatian masyarakat dalam masa yang singkat. Tak dinafikan, ada kandungan yang dibuat mendatangkan manfaat dan ilmu kepada orang ramai. Namun, ada juga kandungan yang dihasilkan itu mengundang kecaman netizen serta idea-idea konten bodoh sebegini tak sepatutnya dikeluarkan bagi tontonan umum. Ia secara tak langsung akan menjadi ikutan pelapis-pelapis bawah yang turut mengikut kelakuan yang sama. Berikut untuk video episod 19 kali ini, Mr. nak recap dan kongsikan antara senarai 10 influencer yang pernah dikecam teruk kerana video viral mereka ini tak sesuai untuk dihasilkan serta turut melanggar adat dan budaya sebagai orang Melayu Islam di negara ini. Kalau korang nak tahu siapa, let's check it out. Oke. Sekali lagi, geng, ya, tidak dimaksudkan untuk kita menghujat mereka, tetapi kita bisa iktibar, geng, ya, bisa dijadikan pelajaran untuk kita semua nantinya, geng, ya. Oke, Mr. Letop, geng, jangan lupa subscribe, geng, ya. Sokong sama-sama Mr. Letop. Oke. Arif Bahran. Penyanyi Arif Bahran yang juga seorang content creator pernah dikecam gara-gara memuat naik video menyimpan sejumlah wang dalam peti sejuk. Video yang dimuat naik di akaun TikToknya itu meraih perhatian ramai. Maksudnya untuk apa? Weh. Jadi seperti apa ya, seperti pamer gitu, geng, ya. Atau gimana? Enggak, maksud dia tuh, tujuan dia taruh duit, taruh uang dalam freezer peti es ini apa maksudnya? Apa yang dibuat ini hanya sekadar suka-suka dan menjelaskan duit itu adalah komitmen yang perlu dibayar secara tunai. Dia juga tak sangka yang video sebegini boleh meraih perhatian ramai.
jika nak dibandingkan dengan video berkaitan kerjaya nyanyiannya yang hanya dipandang sepi. Untuk konten bodoh ni, ramai pula yang tonton, ujarnya. Buat konten video letak duit dalam peti ais, Arif Bahran lali dengan komen netizen. Oh, so gimana geng? Sekarang nasib dari Arif Bahran, apakah masih tetap menjadi seorang penyanyi atau sosial media atau gimana geng? Boleh komen lah di ruang komentar geng ya. Oke, ya. Kita lanjut lagi. 9. Zuraidah Nasir. Seorang pengguna dan pencipta kandungan TikTok, Zuraidah Nasir TikToker, tampil memohon maaf selepas memuat naik video yang memperlekehkan kapal KD Selangor milik Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM. Oh. Zuraidah atau dikenali sebagai Ini. Ida bersama dengan 3 individu lain telah bertemu dengan Panglima Armada Timur TLDM Laksamada Madya Datuk Muhammad Rozelmi Ahmad Fahimi di pangkalan TLDM Kota Kinabalu di Sepanggar bagi menyampaikan Sabah, ya? permohonan maaf berkenaan. Video berdurasi 59 saat itu dimuat naik melalui akaun bernama Zuraidah Nasir pada 9 Mei 2023 dan menjadi tahun viral lalu, geng. serta mendapat kecaman netizen berikutan perlakuannya yang memperlekehkan selain berperlakuan kurang sopan ketika berada di dalam aset TLDM itu. Oh. Dia berkata perkara itu akan menjadi pengajaran serta iktibar kepada orang ramai dalam menjaga sensitiviti dan etika dalam mengeluarkan sesuatu kandungan. Oh iya, mungkin maksudnya mau melucu atau melawak, tapi tempatnya harusnya jangan di sini ya, apalagi aset negara geng ya. Aduh. Ya, tapi ya jangan di situ lagi, kurang tepat ya. Nih. Ya, jadi suara kentut dia itu membahana geng ya, cetar membahana ya kentutnya ini. Tapi agak kurang tepat ya, tempatnya kurang tepat karena ini kan aset negara geng TLDM. Tapi by the way TLDM ini juga dibolehkan ya buat konten di dalam kapal ini geng. Nah ini ya abang-abang TLDM ini kan sampai terkejut. Nah berarti kan dia juga sebenarnya tahu ya kalau si TikToker ini buat konten di dalam kapal atau gimana geng. Aduh, ada-ada aja geng. So tapi gimana geng nasib dari Aka ini ya, gimana geng? Boleh komen di ruang komentar apakah masih tetap Oke, 8. Donat susu berayak. Oke. Akibat terlalu gairah menggunakan teknik pemasaran melampau bagi menarik perhatian pembeli, seorang pengusaha donat susu dengan tagline berayak kerap dikecam netizen gara-gara mempamerkan aksi kurang sopan. Oh. Lagu tu kena ada kah? Oh, ganti. Oke. Impak daripada video itu, peniaga berkenaan tampil membuat permohonan maaf dan menjelaskan penggunaan perkataan cirit itu mendapat arahan dari pihak tertentu. Kesan dari video itu juga, ramai yang cuba meniru gaya dan aksi peniaga itu yang kurang sopan dan tak sesuai bagi sajian mata orang ramai. Jadi akibat viralnya itu ramai yang menirukan geng ya. Ramai yang tiru akhirnya. Aduh, ya. Akhirnya kan boleh menyebabkan netizen di bawah umur atau netizen yang tidak di bawah umur sekalipun geng menjadi ikut-ikutan ya. Dan ini agak lain, bukan influencer tapi seorang pengusaha. Oke. Pernah viral juga geng. Oke. Next, kita lanjut lagi, geng. Oke. Kalau ini udah tahu, geng. YouTuber Isa Aisap mengambil langkah untuk menghentikan program Hero Teladan serta-merta selepas menerima kecaman orang ramai pada tahun 2024.
Ia tahun susulan lalu. program yang disiarkan berunsur cabaran itu didakwa tidak sensitif terhadap pergaulan antara kumpulan lelaki dan perempuan. Isa mengambil keputusan itu untuk tidak meneruskan lagi program berkenaan dan meminta semua peserta pulang, namun tetap diberikan hadiah kepada mereka. Isa juga turut mengakui kesilapannya kerana kurang peka berkaitan dengan isu itu. Meskipun dia mengalami kerugian yang besar, lebih daripada RM500,000, namun dia perlu memperbetulkan kesalahannya dan mengambil iktibar atas apa yang telah berlaku. Terdahulu, program tersebut dikecam gara-gara peserta lelaki dan perempuan ditempatkan di sebuah rumah yang sama. Warganet meluahkan rasa kurang senang kerana pergaulan bebas boleh berlaku di antara peserta. Jadi konsepnya ini tuh seperti rancangan TV Mama Rika, ya kan geng, yang ada di luar negara lah ya. Jadi memang di dalam satu rumah itu ada wanita, lelaki, geng, yang mereka main games, ya kan, begitu. Tapi ya agak kurang sesuai gengnya kalau ini diterapkan di negara Malaysia, apalagi di negara Malaysia ini mayoritasnya ini umat muslim geng ya. Jadi sangat sensitif sekali geng ya kalau memainkan isu-isu yang seperti ini geng ya, apalagi lelaki perempuan dalam satu rumah. Nah, itu ya saya masih ingat ya, ramai yang kecam sih kontennya ini geng ya. Tapi sekarang sudah tidak membuat konten tersebut, dan sekarang dengar-dengar beliau sudah menikah atau macam mana geng ya. Boleh komen di ruang komentar. Oke. Siapa ini? Safat. Awal tahun 2025 ini tular satu video di laman sosial TikTok di mana seorang juru gambar secara sengaja menolak pengantin lelaki ke dalam parit ketika sesi fotografi. Menerusi video yang dimuat naik, juru gambar dan pempengaruh yang dikenali sebagai Syafat itu dilihat sedang mengambil gambar sepasang mempelai di atas sebuah titik kecil. Dia kemudian memberikan arahan kepada pasangan pengantin tersebut untuk melihat ke arah depan. Tiba-tiba, juru gambar terbabit bertindak menolak pengantin lelaki dari belakang sehingga jatuh ke dalam parit. Aduh, video itu baju juga sewa itu. mendapat respon dari pemilik asal butik pengantin itu yang turut kesal dengan tindakan juru gambar berkenaan. Syafat kemudian memohon maaf kepada pihak butik tersebut dan bersedia untuk membayar ganti rugi. Akibat tindakannya itu juga, dia turut menerima ukutan bunuh dari seseorang. Wush. Sampai gitu geng, juru gambar tolak pengantin jatuh parit sudah minta maaf, dakwa. Serius, wah ini cukup seram geng. Ya kan, maksud hati dia ingin viral ya, atau membuat hiburan-hiburan konyol ya. Tapi siapa sangka dengan viralnya video tersebut geng, dia sampai-sampai menerima ugutan seperti ini geng. Waduh. Oke, mungkin ini bisa dijadikan pelajaran untuk kita semua geng ya, bahwasanya ketika kita ya tidak perlu menunggu menjadi orang terkenal, orang famous ya. Jadi apa yang kita lakukan, apalagi di record ya, kita harus selalu ekstra berhati-hati geng. Takutnya ya jadinya viralnya yang nggak baik geng itu. Waduh. Oke, next. Oke, 5. Kayak nan judge. Oh, oke, ini ada kakak. Ini kenapa ini? Pada bulan Mei tahun 2024, satu perkongsian video langkah kubur telah viral di platform TikTok atas nama akaun seorang wanita iaitu Kek Nan. Video itu juga turut dikongsi oleh orang ramai di akaun Facebook. Video yang berdurasi 37 saat yang memaparkan tindakan keterlaluan dua wanita itu yang memberitahu rakannya mengenai dakwaan jika melangkah kubur pemiliknya, iaitu individu yang sudah meninggal itu, akan datang mencarinya pada waktu malam. Tindakan dua wanita berkenaan bagaimanapun mengundang kemarahan netizen yang menyifatkan perbuatan itu melampaui batas dan tidak menghormati agama serta waris pemilik kubur berkenaan. Hingga kan perkara itu juga turut dibawa untuk dirujuk kepada pihak Jabatan Kemajuan Islam JAKIM dan Jabatan Mufti. Selepas dikecam teruk, seorang wanita telah tampil memberikan penjelasan mengenai video berkenaan yang mana
Kubur tersebut adalah kubur palsu yang dibina sebagai prop untuk filem pendeknya yang bertema seram. Ia hanyalah kubur buatan yang tiada sesiapa pun di dalamnya. Tapi ya, aduh kak, cantik sih ya kaknya geng, comel. Tapi aduh, cukup kak, cukup ya. Takutnya ya itu meskipun kubur palsu geng ya, seperti yang saya katakan tadi ya, menyebabkan netizen-netizen di bawah umur menjadi ikut-ikutan. Nah, takutnya kan seperti itu kan, gitu tak ya. Aduh, by the way, ini akaknya comel juga sih kak ya. Aduh, daripada melangkah di kuburan ya, lebih baik jom pergi makan sama saya lah kak. Oke, 4 Muhammad Solihin Ein. Oke, ini kenapa ini? Kecoh di media sosial pada tahun 2020 Oh, apabila udah seorang lama nih. pengasas produk kosmetik yang bergelar Datuk Seri disimbah air sirap sewaktu sedang membuat review produk secara live di Oh. Facebook akaunnya di sebuah kedai makan. Oke. Mak kami agak-agak lah. Dia kan dia api-api je dah saja. Biasalah Kok- jantan-jantan celaka tak boleh tengok kita buat duit kan. Kok agak melambai laki jambu. sorry. Ya agak seperti inilah geng ya. Kalian pasti paham maksud saya lah geng ya. Maaf kalau saya salah. Jantan-jantan celaka. Nah. Ketika kejadian, dia sedang berinteraksi live bersama pengikutnya sambil menikmati makanan sebelum didatangi seorang lelaki yang secara tiba-tiba menyimbah air ke mukanya. Video berkenaan dipercayai mula tular di media sosial selepas dimuat naik di laman Twitter Jabatan Netizen Negara. Jelas menerusi video tersebut, usahawan yang dikenali sebagai Datuk Seri Ein itu bercakap dengan nada yang tinggi, malah turut bergelak ketawa sehingga mengganggu ketenteraman orang sekeliling. Jelasnya, sepanjang membuat live di media sosial selama 3 tahun sebelum itu, tidak pernah lagi ada sesiapa yang dengki terhadapnya. Video itu kemudiannya menarik perhatian pemilik kedai berkenaan yang kemudiannya tampil membuat permohonan maaf kepada pelanggan yang lain. Padahal gelarannya Datuk geng. Ya, founder Ein official. Tapi sekarang gimana geng? Ya, boleh komen di ruang komentar. Ingat kan hanya konten kreator, tapi ternyata lebih dari itu geng. Dia seorang pengusaha geng ya, founder Ein official ya. Masa dia live tiba-tiba ada seorang lelaki siram air, entahlah ini air sirap atau apa geng ya. Tapi yang jelas ya itulah, kalian paham lah geng ya. Seperti apa kejadiannya geng. So gimana geng? Pendapat kalian boleh komen di ruang komentar ya. Oke, 3 Izwan Razali. Oke, ini kenapa nih? Influencer yang juga bergelar seorang pelakon iaitu Izwan Razali dihujani kecaman teruk gara-gara video adegannya menepuk meja dan memarahi salah seorang pekerja sebagai bentuk video prank. Terkejut geng, auto terkejut. Orang-orang di sekitar tuh. Ini prank kan? Tak terhenti di situ. Prank ternyata. Video-video sebegitu tetap diteruskan olehnya kerana mendapat tontonan yang tinggi. Ia dijadikan sebagai salah satu teknik marketing mengikut caranya tersendiri bagi mempromosikan perniagaan tuan kedai. Dan dalam masa yang sama, dia juga turut meraih pendapatan yang dibayar oleh pemilik-pemilik kedai itu untuk menghasilkan kandungan tersebut. Bagaimanapun, rata-rata netizen tetap tidak berpuas hati dengan caranya itu yang dianggap keterlaluan dan ganas. Akibat daripada itu juga, Izwan banyak menerima mesej secara peribadi yang mengugut untuk memukulnya di luar serta turut menerima ancaman bunuh. Tak berdiam diri, Izwan mengambil langkah untuk membuat laporan polis bagi melindungi dirinya. Sampai-sampai mendapatkan ugutan gitu geng ya. Diugut nak pecahkan muka, dituduh jatuhkan marwah lelaki, pelakon prank mengamuk di kedai makan. Izwan Razali buat laporan polis. Nah, jadi caranya dia seperti itu. Tapi kalau kalian gimana geng ya, boleh komen lah di kolom komentar ya.
apakah yang dilakukan oleh Izwan Razali ini tepat atau kurang tepat ya, boleh komen ya. Oke, next, lanjut lagi geng. Oke, Dewa Nick Channel. Oke. Pada tahun 2022, seorang Oh, YouTuber Nick ya. Channel Buka menerima hijab. kritikan yang hebat dalam kalangan netizen apabila Ya. melakukan eksperimen sosial terhadap wanita Tarik tudung. berkerudung. Tadi itu masa pertama, sekarang aku dah nampak mangsa. Ya, masih ingat saya. Call aku rasa. Aku tak tahu ada putus cinta ke apa ke. Aku gelantak ah. Tapi akhirnya dia sudah klarifikasi geng ya. Gila betul. Sosial eksperimen tarik tudung geng, ini sama dengan memalukan wanita geng. Kau. Ya, menjatuhkan harga diri wanita geng. Nak bergaduh dengan dia, bergaduh lah. Okay, jom. Nah, nih. Set, nah tuh. Ada kamera. Sambil dia ketawa-ketawa. Konten je. Akak buat apa kat sini kak? Ha? Akak marah saya ke? Saya tarik duduk. Ha? Kamera? Ha, tak ada. Saya saja nak buat konten YouTube saja. Akak jangan marah. Saya minta maaf kat saya tak kira. So kalau saya buat ni akak marah saya ke tak? Tak marah akak kan? Tak apa. Sekejap ni belakang kamera saya. Terkejut lah. Kau Saya- tak buat macam ni dengan tiga orang lain. Kalau orang tua pun jangan buat macam ni dia. Tak ada kak. Saya random kak. Saya main tarik je. Kita nak tengok. Saya nak tengok reaction. Kat situ ada kamera. Apa-apa pun terima kasih banyak kak. Tak habis di situ, Enggak betul yang prank itu. tersebut hanyalah lakonan semata-mata dan mangsa yang terlibat dalam video itu sebenarnya memang tidak mengenakan tudung. YouTuber itu kemudiannya memuat naik dua video Begitu. penjelasan dan mendedahkan yang prank tersebut dilakukan untuk melihat reaksi sebenar rakyat Malaysia terhadap hal berkenaan. Oh. Namun, tindakannya itu membawa padah apabila dia telah didakwa di Mahkamah Magistrate Kuala Lumpur. Lelaki berusia Okey. 24 tahun itu sebelum ini ditahan susulan laporan diterima pihaknya. Rata-rata netizen bersetuju dengan tindakan yang dikenakan ke atas YouTuber berkenaan yang dianggap terlalu biadab. Oke. Ya. No comment, geng. Kalau kalian sendiri gimana ya? Jom, boleh komen lah di ruang komentar ya. Oke, next. Nah, satu. Sudah bisa dipastikan. Ini kemarin baru-baru aja viral, geng. Tapi jujur sebenarnya sebelum beliau viral di Indonesia kemarin, geng ya. Nah, jujur saya itu pernah mereaction ya, mereview salah satu video dari Amar, geng ya, Amar Nasan ini. Dan entah kenapa ternyata di ruang komentar itu ramai sekali yang kecam, geng. Wah, tak payahlah reaction konten dia bla bla ya. Saya mereaction karena ada beberapa request ya. Oke lah saya reaction, tapi ternyata aku gak nyangka ada ramai sekali komentar-komentar sepertinya kurang suka kalau saya mereaction video-video dari beliau. Oke. Konten paling meletup Amar Nazhan yang merupakan seorang personaliti media sosial baru-baru ini telah mencetuskan kontroversi terbaru. Amar memaklumkan yang dia dan timnya pergi ke Bandung, Indonesia bagi menghasilkan kandungan paranormal di sana. Semasa sesi rakaman sedang berjalan, dia menyedari akan kehilangan seorang timnya iaitu Ika pada jam 2 pagi ketika melakukan aktiviti paranormal dalam hutan itu. Pada malam itu, lebih 20 orang mengikuti rombongan itu. Tetapi, hanya 7 orang sahaja termasuk Ika yang masuk ke dalam hutan itu. Laporan polis juga sudah dibuat selepas 48 jam kehilangan Ika dan waktu ini sudah kecoh di media sosial akan prank berita tersebut. Sehari Nah, selepas ini itu, Ika nih. berjaya ditemui oleh Amar dan pasukannya dalam keadaan lemah dan bengkak di wajahnya. Rentetan dari kes ini, polis Indonesia mengesahkan bahawa dakwaan perpengaruh warga Malaysia dikenali sebagai Ika yang dilaporkan hilang itu hanyalah sebuah lakonan semata-mata. Pihak berkuasa negara itu memaklumkan kebenaran mengenai kehilangan terbabit terungkai apabila ia hanya direka untuk kandungan media sosial yang dimuat naik oleh pempengaruh Amar Muhammad Nazhan dan Aras. Kandungan sensasi itu dicipta semata-mata untuk meningkatkan jumlah tontonan dan pengikut mereka. Selepas Pura-pura insiden itu, ternyata. Amar dan Aras tampil membuat permohonan maaf berhubung dengan isu ini. Mereka turut melahirkan rasa kesal kerana telah menimbulkan rasa kurang senang banyak pihak. Ini bukanlah kali pertama pempengaruh ini menghasilkan konten-konten bodoh sebegini. Sebelum serius? ini juga, dia pernah dikecam kerana menghasilkan konten-konten merapu serta
terlalu laparkan perhatian bersama dengan timnya yang sedia ada. Kerana tindakannya yang kurang bijak mengeluarkan idea konten-konten sampah begini, dia menjadi individu yang paling dibenci rakyat Malaysia ketika ini kerana telah mencemarkan nama baik Malaysia demi meraih populariti dan tontonan. Jadi, sebagai seorang yang berpengaruh dan mempengaruh, gunakanlah kelebihan yang ada ini untuk memberikan manfaat kepada orang ramai dan hentikan idea-idea konten merapu yang tak mendatangkan faedah kepada penonton. Konten-konten yang dihasilkan ini bukan sahaja ditonton, malah akan turut ditiru dan menjadi trend yang negatif dalam masyarakat. Kita hidup di Malaysia ini penuh dengan adat dan budaya dan tak perlu dicemari dengan idea konten-konten sebegini. Yang ada sesetengah itu dicedok dari idea negara barat. Betul. Jadi sampai sini saja konten Mr. Letop kali ini. Ya. So, gimana geng? Menurut pendapat kalian boleh komen di ruang komentar ya. Jadi memang sebenarnya tidak hanya di Malaysia tapi di Indonesia pun juga sama seperti itu. Bedanya geng, kalau di Indonesia ya buat hal-hal bodoh, hal-hal yang merapu geng ya. Mungkin ada sebagian yang kecam, ada yang sebagian tidak ya. Tetapi kebanyakan malah disokong geng ya. Tapi kalau sudah terlalu melampau ya pasti akan ramai yang kecam geng ya. Bedanya kalau di Malaysia ini sepertinya lebih apa geng ya. Mungkin karena memang mungkin dari sisi netizennya geng ya, aturan negara tersebut aku tak pasti, tapi yang jelas mungkin masih memegang prinsip-prinsip Islam yang kuat geng ya. Jadi kalau konten-konten yang tidak berfaedah sudah pasti kalau di Malaysia ramai yang kecam geng ya, begitu. Jadi mungkin kesimpulan atau pelajaran yang bisa kita ambil adalah geng ya, suatu saat ketika kita membuat konten-konten ya kan, jadi kalau bisa jangan menjatuhkan marwah diri, apalagi marwah negara geng, betul kan ya. Dan itu hanya boleh menyebabkan netizen ya, apalagi anak-anak di bawah umur itu menjadi ikut-ikutan ya. Nah itu, so gimana geng? Boleh komen di ruang komentar geng ya. Itu dia. Ya sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini ya geng. Thank you, terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir. Dan saya pun minta maaf geng apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video geng ya. Seperti biasanya kalau ada video yang menarik yang mungkin boleh kita ulas bersama-sama, silakan kirim link videonya di DM Instagram geng ya. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye geng.